Agsublito'y arpat ko, sinugat mo dayto'y puso na nagayakin ka. Nang namnama agur-uray ken ka, naulilan di ayat nga silanga. Gapot diya dayon dito'y Adagadi sa balingak, ayan-ayan anang gabuang mampasakit kanya. Inanawang abututok, anya nang nagsakit, anyakit din yan nagutot. Inururay kabiyag ko, tinabayag akan ito, mamawan di kan makita na agsublito'y arbad ko. Sinugat mo darito'y puso na agayat ken ka. Nang namnama agur-uray ken ka, naulilan di ayat nga sinagala.
gagmay maysa nang runano sungkem ti iliw ko ken ka. Piman pa'y daytoy rigna kaput pa nagsina ay na nge maganan nusak anya nga ruti maramida. Aglabas ti aldaw simngit ken ti lawag na duma-duma ti inak marigna naminen nobya ko awan kan dito'y sidong ko awan pangis sa dagat kadagiti parikot ko lamiis tiyak sapa akarayam to'y bagi jakun marigna dagitin na bara ay anyan na nagsamit nulagi pem di ayan naglabas. Ang labas ti aldaw simngit ken ti lawag na duma-duma ti inak marigna naminen nobya ko awan kan dito'y sidong ko awan pangis sa dagat kadagiti parikot ko. Aglabas ti aldaw simngit ken ti lawag na duma-duma ti inak marigna naminen nobya ko awan kan dito'y sidong ko awan pangis sa dagat kadagiti parikot ko. Aglabas ti aldaw simngit ken ti lawag na duma-duma ti inak marigna naminen nobya ko awan kan dito'y sidong ko awan pangis sa dagat kadagiti parikot ko. Kinunam kanya idi nga umadayo ka ngem sublianak to dayta ti karimbiag ko pusok ng namnama kit inururay ka aldaw ang naglabas kanayon ka siksigaan tawag mo kin surat awan met ti inak mauray ti tunggal darigma nuinak agmay maysa awan ti marikna nudila sa empty kaunggat lipaten ka kunak ngem di kabelan daytoy puso
taaging gaita ay ayatin kalata. Tawin nga naglabas, diya ka nakalipas. Apay ngamin na di ka malipatan, tinoran-oras sika, tiyak dato'y kaunggat, nupay nuing kulbo min sukat mo, di sabali, samit ni ayan ayatin ka man, inwagsi, di ka malipatan. Anya na nagsakit, idi mapanek na kat, nga adan sa balik, diin ka insukat, sem kan panusa, diin ka insubad, na pudno nga ayat, pusok laeng tinasugat, apkes ken sanaam, ipturak ngalat amek di panusa. Apay ngamin na di ka malipatan, tinoran-oras sika, tiyak dato'y kaunggat, nupay nuing kulbo min sukat mo, di sabali, samit ni ayan ayatin ka man, inwagsi, di ka malipatan. Apay ngamin na di ka malipatan, tinoran-oras sika, tiyak dato'y kaunggat, nupay nuing kulbo min sukat mo, di sabali, samit ni ayan ayatin ka man, inwagsi, di ka malipatan. Kasta di ako agsingsipit kanto, nuawan nagton, itasibay mo, sabay kumata, naipayan ka taraksak, umanay alagipan, intong kailiw na, umanay alagipan, intong kailiw na.
Kita dagiti sa kaman ako daytoy adalan itibag na ang kita dayta sa wanang anak dagita iti masagbayan aduti kinaimbag nainte minanang ko kanya inarap ko nagdi ayat ket nagtultuloy kami nga nagna ubingag pa'y diyak maawatan iti kay papanan na di banbanag dito'y lubong inigiman na to'y imag sangsang kamay sa kami na nagkadua iti narangki sa dalan dagiti arapan kanayon nga nangatur kabut-buteng nuhan nga magawat nga magtultuloy latang napadasen ngem kapu dito'y haan ko abay-bayan daytoy nga istorya kinumada naganak igit man na to'y imak ket nagragsak daytoy arik na dumdeng ko ti panawin nga may adayo ka sapay kuma tabalunem dagiti pambagbaga kita dagiti sa kaman ako daytoy adalan itibag na ang kita dayta sa wanang anak dagita iti masabaya
Nagrigating biyag ko ti agmay sa kan kanayon lain asiliwakan ka alang arudin biyag ko di nakadbaybayan tanal paskon ngayon kaya di kalipatan maasika biyag ko kit ipanganak inulilang ko'y puso tagi mura ni bayat ingit bulan di ay nga to isudat saksita ay wen nobi ako di nakadikawan naminsan ay biyag ko ang nairidik pag nagparang adagus taladawang kaniyak ibubog mong aruden tidiro ni ayat taladamit maminsan pa'y isamit ni ayat inulilang to'y puso tagi mura ni ayat init bulan di ay nga to'y sudat saksita ay weno biyak ko di nakadikawan naminsan pa'y biyak ko ang nairidik pag nagparang adagus taladawang kaniyak ibubog mong aruden tidiro ni ayat talangamit maminsan pa'y disamit ni ayat ibubog mong aruden tidiro ni ayat talangamit maminsan pa'y disamit ni ayat isang sagiwayway itinuangin nagagit niyang kuberting natari patoy tidingwen pagulidanan nasken at tuladin hawan kanya at panog ginagalat at sumalok uray makasinitay tipudot nakarat-kat lata uray at sa gubanit na ang pastor noang di pa nakainan na kasta niyang kalberting sala sumampet no ti malemen at ikayat na rumangay pananabiyagin nunalpas ti rarapen nagbirok man ti panggadan alatiro tadandanin panagapitin ngem apay tanaliday tabagang nalpay idinamwam iti presyo iti pagay ni ang kaberting di payumisem na panpay kiti nakinumen ngem kunana sumulikag nun excloping sumaruno apa nagtatalon raip kinsikakit ni maton doble pay ti presyo ti abonon awan pay kiti danong regasyon
Berting ng isalda taltalong Dinan sa ang masatan Tadi magkiling iti pamilya Tatay baro nang agbasbas Sakit ng asawa Nagragsak ti pakasar na balse dito'y balse ditangim na lako na tay may nga ektarya Kasta ni Uncle Berting sala sumangpet no ti malemen Anyan nga rigat ti mamlaro mangayin Ada na puko ni Uncle Berting isupayan at papagatasin alatiro maglawalo makayin At damay sa amalem nakitak ni Uncle Berting nakatugaw kakape nakamuling-ling Awanin iti matalonin na amin na nalakon awan pekit ken kwanat magtari pato Titi kamutin Idi sumangpet si malibukat ni Uncle Berting Dakil nagbaliwan Lagi ti anak na iti kinagageti maladaking kwanan Adanin hanyero doktor ken abogada Ni Uncle Berting anya na tatububrana Kasta ni Uncle Berting sala sumangpet no ti maleman Pindahin at anak na pasyarin Hawanan ti dagdaga pinagpadal ng emitan mansyon ang ti balay na Si Kangay karuba mamong kadisuna Ni Uncle Berting tatangtay isuna Arami din nati aming kadatay nga anak na aksubalitay kumamit keng kwana Aksubalitay kumamit keng kwana
kaduami. Bulbulong ti kayo tilinongi. At ito gatali ti armasmi. No kaya't mo gayen ke umay ka jay bantay analawa. Ang sakay kakabalyo alumaglato. Uminom kagatas nga doon. Bantay tuturo tiyayani. Kabalyo ken bakali kaduami. Bulbulong ti kayo